Oedi pellach a chost ychwanegol. Dyna sy'n wynebu'r cynllun i agor traffordd newydd yn ardal Casnewydd. Oherwydd pryderon perchnogion porthladd y ddinas, mae Llywodraeth Cymru nawr am wario dros 130 o filiynau o bunnau'n rhagor i wella cyfleusterau yn ardal y dociau. Bydde cost yr holl gynllun felly yn 1.3 biliwn o bunnau. Does dim disgwyl i'r ffordd newydd gael ei chwblhau tan y flwyddyn 2023. Mae'n gohebydd gwleidyddol ni Arwyn Jones ger traffordd yr M4 yng Nghasnewydd heno. Arwyn. Diolch Rodri. Mae Llywodraeth Cymru yn awyddus iawn i fwrw mlaen efo adeiladu'r ffordd yma fyddai'n lleihau y traffig ar yr M4 yma ar gyrion Casnewydd. Ond mae yna nifer o bobl o gyrff wedi bod yn gwrthwynebu y cynlluniau yn eu plith nhw Associated British Ports sydd berchen porthladd Casnewydd yn y ddinas. Wrth i roi maint i chi o syniad y maint y porthladd yna, mae o'r ail fwyaf o'i fath ym Mhrydain ac yn cynnal dros i 2,000 o swyddi. Maen nhw'n wybodlon i byd heddiw a dwi wedi bod yng Nghasnewydd heddiw yn casglu rhywfaint o'r ymateb. Yn ôl y disgwyl, mi bydd traffig ar ei weitha dros y dyddiau nesaf gyda pharatoadau munud olaf ar gyfer y Nadolig. Ac ar draffordd yr M4 yn ardal Casnewydd, mae'r traffig cyndrwg ag unrhyw le. I rai sy'n teithio'r ddinas i weithio pob dydd, gorau po gyntaf y daw o ffordd osgoi newydd. Fi'n teithio'r M4 ddwywaith y dydd bob dydd yn ystod yr wythnos. Ac mod i ond yn byw rhyw 2 filltir yr 20 o'r gwaith, mae'n cymryd awr i fi yn y bore ar ddiwrnod da i gyrraedd y swyddfa. Fi'n cofio un digwyddiad pan ymunes i ar M4 am 8 y bore ar y ffordd i'r gwaith a gyrraeddes i mor swyddfa tan hanner awr 2 y pnawn oherwydd oedd damwen cath iawn di bod. Dych chi'n gallu dallt y pryderon os oes gan bobl falle o ran y gost, yr enghraifft neu o ran yr effaith am wedi gael ar yr amgylchedd yn yr ardal. Dych chi'n gallu dall y pryderon yna? Odw, ond mae rhaid cael rhyw plan hirdymol i sicrhau diogelwch gyrwyr i fod yn onest. A fi'n siŵr, os mynediad mwy rwydd i mewn i'r ardal, fi'n siŵr bydde hwnna'n rhoi hwb i'r economi a'r busnesau lleol hefyd. Un cwmni oedd yn gwrthwynebu oedd Associated British Ports oedd yn credu y gallai niweidio ei busnes. Mi fydd y ffordd osgoi yn teithio dros bont fyddai yn ôl y cwmni yn atal llongau rhag cyrraedd ei porthladd. Heddiw, gyhoeddodd y Llywodraeth y bydden nhw'n gwario 135 miliwn o bunnoedd yn ychwanegol i dawelu ofnau y dociau. Mi fydda'r arian ychwanegol yn cael ei ddefnyddio i godi adeiladau newydd i rai o'r cwmnïau sy'n defnyddio y dociau yn ogystal â datblygu dociau'r de fel y gallai llongau barhau i'w defnyddio nhw ar ôl adeiladu'r bont fydda'n cario y ffordd osgoi ac o ran y bont honno mi fysai'n uwch na'r bwriad yn wreiddiol mwyn galluogi'r llongau mwyaf fynd o dan y cynlluniau newydd. Mi fydda'r bont newydd bron i 150 o fetrau o uchder, 2 waith uchder, Pont Cludo Casnewydd. O ganlyniad i'r gwariant ychwanegol, mae Associated British Ports yn dweud y bydden nhw yn cefnogi'r cynllun. Mewn datganiad ysgrifenedig aelodau cynulliad, dywedodd ysgrifennydd yr economi Ken Skates y bydda buddsoddiad Llywodraeth Cymru yn cael ei dargedu fel bod 70% o'r gwariant ar adeiladu yn mynd i fusnesau bach a chanolig ac yn gadael gwaddol. Ac er gweitha'r oedi, mae'n dal i ddisgwyl y gwaith i ddechrau mor gynnar ar haf nesaf. Ond mae rhai sy'n gwrthwynebu adeiladu'r ffordd osgoi sy'n cael ei ffafrio wedi beirniadu'r Llywodraeth wrth i'r costau gynyddu. Mae'n ymddangos fel bod Llywodraeth Cymru yn defnyddio arian cyhoeddus i dalu bant un o brif wrthwynebwyr y cynllun fel mae'n sef y porthladd yn Casnewydd. A wedyn mae yna cwestiynau dirfawr yn y marn i ynglyn â defnydd arian cyhoeddus. Bydda'r gwaith ychwanegol yn golygu oedi o 2 flynedd cyn agor y ffordd newydd yn 2023. Ac Arwyn Jones oedd yng Nghasnewydd.